wakati wa leo. Nimnikeni secret mbili. Mana ngapvo wandru wakao ulinda hinu usiku wadjo uronga série na filmu na fundi Djibrilu yadodunga ze série ne filmu. Hinu usiku pvoronga série. Haina mwezi pvoronga série ya fundi Djibrilu. Haina semaine pvoronga épisode, pvoronga ze filmu za shihindi. Yaani mimi nasa nazo, haina mwezi lazima pvoronge série ya fundi Djibrilu. Haina mwezi pvoronge série, haina deux semaines pvoronge filmu, haina pvoronge épisode. Yaani épisode zote. Ngodjo ka mimi nazo ze épisode zote. Halafu wandru kwatsuone, pvanu fundi dje épisode fulani haidjibudje. Ye épisode zote hambadje, ye épisode zote hambadje, ye série fulani ya mvumbuwa hambadje. Yaani wanadamu kwalinda waishe ze épisode ne ze ndi. Nimwambieni secret mbili bo watukufu. Secret mwambiye na basi. Secret mbili, ndjaparo mwambiya, nimwambiye. Secret mbili. Première chose, secret ya mwando. Randzi usiku nazalwa hata leo. Randzi usiku mimi nazalwa hata leo. Ndrongo ndzima basi, ndiyo pvoko mi uregretter, eka tsifanya. Ndrongo ndzima basi. Mi uregretter ho itswani, mi tsisi uhapvo masihu, mi uomba dua hata nidiwaze, ntsifanye tsena. Dje bo fundi, amredjezo. Randzi usiku nazalwa hata leo. Ngamina ze ndjema zangu niko ufanya. Ngamina ze mbi ye madhambi, uka mi mwanadamu, mwanadamu ndjema, mwanadamu mbi. Sha ngamina ndrongo ndzima basi. Yo nde mba ndrongo pvoka mi uregretter, mi udjilaumu, eka tsifanya. Ndayipvi, ndeka tsende hata mndru yanivumbuwa, mndru yanideya, mndru yanivumbuwa, eka tsende hata tsindjiya tsidjibu mndru, tsimvumbuwa le dzina lahe uhanyoni hangu, au tsimdjibu, kwatsi loka tsimvumbuwa le dzina. Yo nde ndrongo pvoko mi uregretter harimwa ye maesha yangu. Eka mndru hanivumbuwa. Eka mndru hamba Djibrilu afanya, wafanya, afu Djibrilu ye muyedja. Mndru hanivumbuwa. Tsende hata tsishindiha kibinadamu, ngodjo ka mi mwanadamu. Ngasina imani ne subra. Eka tsende hata tsishindiha tsidjibu mndru. Yo nde mba ndrongo pvoko mi uregretter harimwa ye maesha hangu, mi uomba Mungu ka djaila ntsifanye tsena. Ni uomba Mungu ka djaila ntsifanye tsena. Yo nde mba ndrongo pvoko mi uregretter harimwa ye maesha hangu. Eka tsende hata tsivumbuwa mndru, yatsustahiki nimvumbuwe hanyoni hangu. Eka tsende hata tsinika mndru valeur yatsubidi nimnike yo hanyoni hangu. Amredjezo. Eka tsende hata tsinika mndru bile, tsimtra bile, na eka djastahiki nimtre bile. Yo nde ndrongo pvoko mi uregretter harimwa ye maesha yangu. Mi uomba Mungu yatsinredjezo harimwa ye erreur iyo. Mi uomba Mungu, ka Mwenyezi Mungu utsinredjezo harimwa ye erreur iyo. Mi utabihe masihu, tsika udjuma uomba ka ya Rabbi, tsifanya erreur, hauka tsidjibu mndru yatsubidi nimdjibu. Tsirépondre mndru yatsubidi nimrépondre. Tsinika mndru valeur, ho hanywani hangu yatsubidi nimnike valeur. Tsinika mndru valeur, hauka pvweka tsivumbuwa mndru, apvo tsimnika valeur yatsubidi nimnike yo hanywani hangu. Iyo nde ndrongo pvoka mi uregretter swafi. Yapvo fundi urongoa udjewiri au tsi udjewiri? Rinike ya pvili. Apvahe ya pvili. Yapvo fundi urongoa udjewiri, tsi udjewiri. Iyo Imamu Malik, tsirenge naye. Amredjezo. Iyo nde mba ndrongo niko uregretter harimwa ye maesha yangu. Eka tsende hata tsivumbulwa, tsivumbulwa, wafanyilwa serva, Djibrilu dja wafanya, tsende hata tsidjibu mndru. Bahi mi uregretter du wapvo navumbuwa mndru yatsubidi nimvumbuwe, na nika valeur ya mndru yatsubidi yahundre valeur iyo, na tiya mndru bile yatsubidi atilwe bile iyo, navumbuwa mndru hanywani yatsustahiki nimvumbuwe hanywani hangu. Iyo mi uregretter définitif. Mi uomba Mungu swafi ka Mungu, djaila ntsiredjei erreur iyo. Ntsinike mndru valeur yatsumstahiki, ntsivumbuwe mndru yatsustahiki nimvumbuwe hanywani hangu, nitsirépondre mndru yatsustahiki, nitsitiye bile mndru yatsubidi, nitsidjibu mndru yatsubidi nimdjibu. Iyo tsirenge na Imamu Malik. Fundi ili ndjo harimwa ya pvili. Yapvo uyo madharau, yapvo tsi madharau. Wo udjewiri, wo tsi udjewiri. Yapvo fundi urongoa udjewiri, iyo tsi udjewiri. Iyo Imamu Malik, harimwa ye maimamu wo wane, ngasina maimamu wane. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i. Imamu Malik, ili ndjo udja harumwa epvo ya pvili, he secret ya pvili ndziye Imamu Maliki, wakati yaka ufanya ye shiyo shahahe shambwao Al-Muwatta. Eka huzise ziyo zaheze hadith za Mtrume ngapvo shiyo shambwao Al-Muwatta shafanyiwa ni Imamu Malik. Basi pvo yaka ufanya shiyo, ye biographie yahe ikahandziwa. Wandru wadja wamwambiya ukana, Madina, ngapvo mndru fulani, ye uhuyenga, ye uhuvumbwa nayi, djau djau. Heni wakati etso usufu nayi, na wandru piya ngwamdjuwao. Ikaubidi yatrilwe harimwa e livre yahaho, ba iyo nde biographie. Imamu Malik hadja hambiwa. Imamu Malik, tsi ndani, Imamu Malik. Ukapvwa mndru Madina, heni wakati etso ndo uvumbuwa ye créer épisode za nyumeni, Imamu Malik hafanye Malik dja. Yetso ndo créer, pvanu Imamu Malik dja, Imamu Malik dja, Imamu Malik dja, yani yetso ndo uvumbuwa na ye usufu, wandru piya Madina, ngwadjoka ye uhuyenga uvumbuwa na. Halafu harimwa e livre yaho, etsi kere kari mtriya le dzina lahahe. Rimvumbuwa, uka ngapvo mndru parwa fulani Madina hado yenga, Imamu Malik hakana roho mbi na heni na Imamu Malik hado mvumbuwa. Rimtriye, Imamu Malik hamba no. Mtsimtriyo harimwa e shiyo. Hauka pvo mumnika valeur yatsumstahiki. Hwandziwa harimwa e shiyo isho. Yadje yasomwa, wandru wadje wadosoma ele dzina lahahe harimwa e shiyo, ze hanywa zimvumbuwe, zivumbuwa mndru yatsustahiki yavumbulwe hanywani. Tsi ndami, Imam Malik nde wambo. Imam Malik hamba, mtsimtriye, wala mtsimvumbuwe. Na mtsofanya hama katsi hunu duniani. Na mtsomliwaza, ba pvo mumnika valeur yatsoniyo. Tsi basi, o Waislamu eka wadja wabuwe shiyo ngwasomao, wasomo le dzina lahahe, yapvo wavumbuwa dzina la mndru hanywani yatsustahiki yavumbulwa o hanywani. Tsi basi, apvo Imamu Maliki hanika valeur ya mndru yatsustahiki yarepondelwa ni Imamu Maliki. Mndru kanika mndru valeur yatsumstahiki. Mndru kavumbuwa mndru hanywani yatsustahiki. Yazamba tsi ndami shele, mndru atsamba fundi, wo Imamu Maliki nde yahamba. Pvangu mimi fundi Djibril. Mwendza ndjema, mwendza mbi. Nlona wanandzao, nlona waniyengao. Tsirenge izo za Imamu Malik. Nde mana pvoko embe ndru nikuregretta harimwa e maesha hangu. Nde ka mndru anivumbuwa nayi hata tsende hata tsindja tsimvumbuwa. Na kadjastahiki nimvumbuwe, katsina valeur uka nimvumbuwe, ni utabiha, nihesheleza Imamu Malik. Uka Imamu Malik hamba, le dzina litsitilwa, yatsidjo vumbulwa hanywani no Waislamu, na pvala kalidjastahiki yavumbulwa. Pvangu mimi tsirenge iyo, iyo nde mana pvoka wo nyuhisha wandru wo utunga, wo udja dossier, wadja sere, fundi Djibril wa fundi fa. Wandru ngwalindao. Mi kadjibu. Sho wakati nikwenda hata tsishindi hatsidjibu, sha mi urudi tsiregrette. Tsidjilaumu e roho, hauka tsinika wandru valeur watsustahiki, tsivumbuwa wandru hanywani hangu watsustahiki, madzina hawo niyavumbuwe, ulawana na Imamu Malik. Haizo, ili ndje harimwa epvo ya mwiso ntimizi, nimwambiyeni bo watukufu. Mtsitsongeze tsiredjeyi ndrongo pvoka umi uregretta harimwa e maesha hangu. Na iyo mi tsandza niredjeyi. Eka tsiparwa enda hata tsidjibu wandru, au tsidjibu mndru. Yapvo tsiregrette pvo nanuka wandru daraja watsonizo, na wavumbuwa hanywani hangu, watsustahiki, na watriya bile watsustahiki. Yapvo mtsidjibu wandru mko unandza mdonuzisa. Fundi pvanu fulani wamba djau, fulani ngwafo ndjau, fulani ngwafo ndjau. Mtsirudi mniredjeza tsiregrette, tsidjo djibu wandru watsustahiki niwadjibu, tsidjo vumbuwa wandru hanywani watsustahiki, au tsidjo djiregrette. Namkera pvinyo wandru mnandzao. Mtsiparo ishiya série na filmu tsivumbulwa, mdamba yapvo fundi Djibril ngudjo kaudjeleza, ngudjo kaudjibu. Mtsitsongeze tsifanya erreur pvoko iyo mi uregretta harimwa e maesha hangu. Mi tsandza nidjibu mndru. Mi tsandza nidjibu wandru. Ntsidjo wanika valeur watsoniyo hanywani. Eka tsende hata tsishindiha ye roho, tsidjibu, tsivumbuwa mndru ka fulani anivumbuwa ufanya, pvala tsishindiha. Halafu sha mi urudi tsiredjeyi pvo Mngu dju tsimtsaha samaha, ya ukana tsifanya erreur, irrécupérable, tsifanya erreur ikao, tsivumbuwa mndru yatsustahiki nimvumbuwe, tsidjibu mndru yatsustahiki nimdjibu, na Imamu Maliki, hamba mndru kado watriya bile, wala mndru kado wa compter, wala mndru kado wadjibu, hauka huwanika valeur yatsustahiki, huwanika daraja watsoniyo, huwanika daraja watsoniyo, huwanika daraja watsoniyo, huwanika usheo watsonisho, huwanika utukufu watsonisho, huwatukuza pvo wavumbwa uhanywanyi haho, na haina mndru mndru katsomvumbwa uhanywanyi hahe, hauka zihanywa zahatru zinu ngazivumbwao Mnyezi Mungu, zihanywa zahatru ngazisomao ye Fatiha, zihanywa zahatru ngazisomao ho swalani, yaani, ngamdjo nisamihi, waye mndru pvoka ngutsopara, ngudjo nisamihi. Yaani, nakiradhi, wandziwa pvandru, tsidji ndopvi nakiradhi, yatsi mratsi nipare, mkana baraka, wala mndru eka ngutsonipara, ngudjo kautsongezani nimziye, hauka eka hapara nguziye video, ngudjo nisamihi, ye mndru uparo yaziye, tsidjo tsongeza, tsidjo mziya, nitsandza nibloke mndru harimwa darasa, ye uparo, nakiradhi yaziye, tsidjo tsongeza, tsifanya ndrongo pvokao mi tsandza nzifanye, niziye mndru harimwa darasa, nakiradhi yaziye, tsidjo amba ka fundi hanizililiye darasa, yakiradhi yaziye, ba ye video nguparo. Haizo ili ndjo uziya, ili ndjo uwaswili ndo ukana watukufu, ili niwaswili pvahanu nandzo niwaswili, ndo ukana bo watukufu wa heri, zihanywa zahatru zinu. Zinu ngazivumbwao Mnyezi Mungu, ngazitoao darasa, ngazisomao ye Fatiha, ngazisomao ho swalani, ngazivumbwao ze Subhanallahi. Haina mndru yeka tsostahiki yadovumbulwa uhanywanyi, haina mndru yeka tsostahiki yatsonikiwa valeur yatsomstahiki. Haizo ngamdjo unisamihi bo watukufu nimtsaheni. Ye maadui, waona ritsorantsi wadobabuha wakati ni mushkila, wababuhe hata kapvatsi mushkila, ngaromba Mnyezi Mungu ka ntsina uparo redjeyi harimwa erreur hama ndiyo, ya uka nende hata nireponde mndru udjo nivumbua, au nidjeleze harimwa mndru udjo nivumbua, au nidjibu mndru udjo nivumbua, uka iyo erreur, pvoko iyo mi huiregrette, ngamombo Mungu, uka ntsiparo redjeyi ye erreur iyo. Ngamombo Mungu ntsiparo redjeyi erreur iyo, uka nende hata nidjibu mndru yanivumbua, au nidjibu mndru yarendadje, wandru mndru yatsostahiki, nimvumbue hanywanyi hangu. Yo nyi mnandzao, namkiradhi bo watukufu, eka mwisha tsivumbulwa, namtsoka hama kamdjaishiya, eka mwisha haridjao, namtsoka hama kamdjaona, hari fundi ngufo, namtsoka hama kamdjaishiya, hari fundi nge mwade, namtsoka harimwa kamdjaishiya, fundi nge harimwa danger, namtsoka hama kamdjaishiya, hari fundi afanyao, namtsoka hama kamdjaishiya, namtsoka hama kamdjaishiya, mwishiliye ze darasa, rendeleze hazi za eri darasa. Mtsinipuse, na nyi ngamnandzao, mniredjeze harimwa erreur, pvoko mi tsandza nifanye, neka tsiparo ifanya, sha tsitsaha Mungu samaha uka ntsiredjeyi erreur iyo, hauka mi utabiha, eka tsireponde mndru yanivumbua, eka tsidjibu mndru yanivumbua, na eka djastahiki, nimvumbue hanywanyi hangu. Na eka tsina daraja, ya unikwa valeur uka nimdjibu. Mtsiniredjeze erreur hama ndiyo, tsidjwenda hata tsireponde, idjo tsongeza, tsiridi tsitsaha samaha ha Mungu ka tsifanya ila erreur. Mungu nadjaaliye erreur iyo ntsiparo ifanya, hauka iyo nde erreur pvoko yo huntabisha, eka tsenda hata tsidjibu mndru, tsinika mndru valeur yatsostahiki, tsimvumbue hanywanyi, na eka djastahiki. Mnyezi Mungu tsiniredjeze harimwa erreur hama ndiyo, djaaliya nendelee ne imani, nendelee ne courage, rendelee ne eri darasa, rendelee ne ze darasa, reke hama karitsushiya, reke hama karitsuona, djaaliya ritsinike valeur wandru watsostahiki. Djaaliya ritsiparo vumbua wandru hanywanyi, ye madzina hawo yatsostahiki riwavumbue hanywanyi. Djaaliya ritsiparo djibu wandru ikao, ze hanywa zahatru kazidjastahiki riwavumbue, hauka kwadjastahiki watrilwa bile, wala kwadjastahiki ye valeur ya uka riwavumbue mo hanywanyi. Utsiparo niredjeze harimwa erreur hama ndiyo bo Mnyezi Mungu, urinike za kheri na baraka na maesha mema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Mnyezi Mungu narinike za kheri, narinike za baraka, yadjaaliye mna mwana ikao ndo nadja hunu Nairobi nilo nayo nsemeni, hasibabu nde mna mwana uwo rambeha hunu. Mnyezi Mungu amnike unono, amnike za kheri. Mnyezi Mungu amnike za baraka, yambuliye ze ndziya, yende yahundre unono, yafanye opération, yawone, ba Mnyezi Mungu katsina zimshindao. Nane mna mwana ulo Komori, randzo rimbahiza harumwa mdji wa Ntsorale, wandzo yende yatsanganyiwa ye koloni yalo na 3 ans ou 4 ans. Mnyezi Mungu aribuliye ze ndziya eri darasa, e mna mwana ulo Komori pvahe, randzao rimbahize yende ho lapitali Madagascar, Mungu aribuliye ze ndziya, rimsaidiye mna mwana uwo, ili yende yatsanganyiwa ye koloni, pvo yasa yavundziha, esheleye, yatsidjo kubaki keliyo maesha yahe yamenyeha. Mnyezi Mungu aribuliye za kheri, ye biro ya nyumeni ya eri darasa ya hantsiwa leo, yabaliya 110 personnes, djoko djarafishe madzina he biro iyo, Mnyezi Mungu awanike taufiki, yawanike djitihadi, ya hwendesa ze hazi za Erdarasa, reza Ngazidja, reza Mwali, reza Ndzuwani, reza Maore, reza ho wanazioni walo pvondze pvoko sikari wadiwaza, ra Senegali, ra Maroku, ra Sudani, wasa waroha, sha karidjaka wadiwaza, ra Tunisie, ra Egypte, sikari wadiwaza, kazidja, wanazioni sikari zidiwaza. Mnyezi Mungu adjaanlie biro yinu ifanye ze hazi zahazo, haina zidjo hudja ishinde, ikreye ndrongoo za ushinda, wahundre mwaye, za usaidia Erdarasa, za utriya courage ze membres, za utriya courage wanazioni, wahundre namna ya ushinda, wahundre mapesa ya halali ya baraka, ya utriya nvuu ze hazi zahe Erdarasa. Ye biro yinu, Mungu na inike biswara ndjema, ya inike biswara ndjema, ya utwaliya wadjuwe, ze ndrongoo wadjo ufanya, ili waendese Erdarasa yende ndro, pvwadzima ne prezida wahawo, Sheikh Djibrilu, sha ngwadjo do fanya ze ndrongoo, omwisizoni, nge wauzise prezida Erdarasa, au wedjulize prezida uka risa rifanya ndrongoo fulani, reka hudjuliza ngarandzo rizifanye, lazima wadjulize prezida wahawo, raha wedjafanya, au eka ngwandzo wafanye, iyo c'est normal. Mnyezi Mungu narinike za kheri na baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، ألف بين قلوبنا، وسهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم بارك لإردراسة، اللهم بارك لإردراسة. Mnyezi Mungu triya baraka Erdarasa, ne ze membres za Erdarasa, ne biro ya nyumeni ya hantsiwa Erdarasa, re ya Farantsa, re ya Maore, ra re ya La Réunion, djoka uhantsiwa, ra ro wanazioni piya he Erdarasa, ra uro wana re ze famille, watriye baraka, wanike za kheri. اللهم بارك إردراسة، اللهم بارك إردراسة، وأهل إردراسة، وتلاميذ إردراسة، وكل من هو من أهل دراسة، من الرجال والنساء. اللهم بارك إردراسة، وبارك لنا فيه، وبارك لهم معنا، وبارك لنا معهم، وارفع إردراسة، واحفظهم من الحسد والسحر والعين والشياطين والأعداء، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.